è un po' si è spianata cazzo porti i dretti di sassi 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 i dretti di sassi i dretti di sassi cazzo porti i dretti di sassi i dretti di sassi i dretti di sassi cazzo porti i dretti di sassi ahhh i dretti di sassi cazzo porti i dretti di sassi cazzo porti i dretti di sassi i dretti di sassi cazzo porti i dretti di sassi cazzo porti i dretti di sassi superолетisti cazzo porti le sassi i dretti di sassi e